nande konkusaba abantu baminto babuge tutu na gusiengima montegerere ira abantu abake bunge elia the kind of individuals abantu bali bunge eli n'abantu b'emyaka emeke moko iro mugaka onchura no gakosoka isiurulie mwira gugesieli igari n'abantu bakolengera very fast babwate connection chiri very high bagwa kesabu bwangu yako iro monto Mheshimiwa igotegete bate bana andake aba raibali miaka ya ingekanire bono it's high time basoke bagende senate niyo gutumukira bairo wisdom ya senate ngasirio giritayo iga national assembly iga gonchura ngo gasoka isiruri mwiri tigagende senate saba gakabesigete diogiritayo wisdom ngo prevail akogosali bintu byabo ngora lakini abantu baminto ko basaba gusiengema cyora barai babwate myake meke kogenda national assembly abuna bararwane bintu bichiche intumanyete at our age the risk takers yes waroli nabonkorora ne president ya sere ngendo waroli omugaka nabo komochwe kerogo getangi yes omugaka gakole boli na naki ndagenda alia kibono nkorrekana ngakibono ndauruka inje biti ndikorengeri nyoko ntete kusabira abantu bane bintu wikamuliye sakora we are risk takers. That's what I'm saying. Obubunge kara abana babake babuate chinguru bako endali bali yebi abagaka ababande batome senete ali batumokoba wisdom yawo bana ko basolyo.